Уӕ изӕр хорз, наргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын уагъд ӕрцыд парламенты сесси. Хъахъхъӕд цӕудзысты фӕндаджы змӕлды фӕткойтӕ, ӕххӕст цӕуы программӕ «Ӕдас горӕт». Нӕ хӕстонты цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын аргъуанты уагъд цӕуынц бакуывтытӕ. Хуссар Ирыстоны ӕддагон развӕдсгарӕнады службӕйы кусджытӕ президент Бибылты Анатолийӕн фехъусын кодтой, Донецкы Адӕмон Республикӕйы территорийыл цы сӕрмагонд операци сӕххӕст кодтой, уый фӕдыл. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сын загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта, сӕрмагонд операцийы уыдон кӕй сӕххӕст кодтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Хуссар Ирыстоны ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы оперативон къорд хуссарирыстойнаг бархионтимӕ иумӕ сӕххӕст кодтой сӕрмагонд операци, кӕцыйы рӕстӕджы сӕ къухты бафтыдысты сусӕггаг чи уыд, Украинӕйы ӕдасдзинады службӕйы ахӕм ахсджиаг документтӕ ӕмӕ сӕ ӕрластой нӕ республикӕмӕ. Товарищ Верховный Главнокомандующий, оперативной боевой группой Службы внешней разведки Республики Южная Осетия при непосредственном содействии юго-осетинских добровольцев в городе Мариуполь была проведена специальная операция по пресечению вывоза и перехвату секретных документов Главного управления Службы безопасности Украины по Донецкой и Луганской областей. Все добытые документы доставлены в республику. В ходе проведения специальной операции потерь среди личного состава нет. Доклад окончен. Ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныры рӕстӕджы куыст цӕуы ӕрмӕджыты иу хай фӕдыл, уыдонӕн уал арӕзт ӕрцыд развӕлгъау анализ. Перед вами находится часть секретных документов, прошедших предварительный анализ, а именно несколько томов засекреченных документов, фиксации прибытия иностранных делегаций на режимно-секретные объекты Донецкой и Луганской областей. К примеру, засекреченный документ визита президента Украины Зеленского в составе иностранной делегации в националистический полк «Азов» с полными списками иностранных представителей. Также один из документов, на котором мы видим полный список военнослужащих британской армии в составе делегации по проведению операции «Орбитал» на одном из полигонов войсковой части А-0989, одна из частей оперативного предназначения. Афтӕ ма сӕм бафтыд режимон ӕмӕ ӕнӕрежимон объектты картӕты нывӕзтытӕ ӕмӕ схемӕтӕ дӕр. В составе секретных документов у нас имеются планы и схемы к картам привязок режимных и нережимных объектов, планы схемы готовящихся действий по данным объектам. Как вы видите, бойцы националистических батальонов собирали полную информацию по объектам, такие как блокпосты и общеобразовательные, школьные и дошкольные учреждения с полными адресами всех школ, детских садов для дальнейших действий. Документы, несущие информативный характер, в частности, докладов, рапортов агентуры Службы безопасности Украины на территории Донецкой и Луганской областей, документы, финансовые документы по закупкам, отчетности Службы безопасности Украины и множество документов по войсковым частям, находящихся в Донецкой и Луганской области. Вот, например, перед вами войсковая часть 0131, это 23-й батальон территориальной обороны. Документты иу хай та сты тынг сусӕггаг ӕртӕ реестрмӕ гӕсгӕ, ома уыдон сусӕггаг сты Украинӕйы ӕдасдзинады службӕйы национ гвардийы ӕмӕ Украинӕйы хъахъхъӕнады министрады. Все документы прошли первичный анализ. Далее будут переданы на углубленный анализ. Папки имеют гриф «Таемно», «Секретно», помимо заверенных печатей, подписей. Для служебного пользования секретно, и есть еще и документы с более высоким уровнем секретности. Так точно, так точно. Личные данные сотрудников Службы безопасности Украины, так называемого АТО. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕрмагонд операцийы хайадисджытӕн сӕ архайды тыххӕй, кӕцыйы уыдон сыххӕст кодтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Самое главное, конечно, всю эту информацию с нашими коллегами проработать в Российской Федерации, потому что именно Российской Федерации все эти документы необходимы. И надо проработать. Есть. Алексей Александрович, Есть. чтобы вот эта вся информация была у наших коллег Есть. в Российской Федерации. Но я хочу поблагодарить вас за действительно серьезную работу, которая проведена. И думаю, что это не такой крайняя работа, которая нам предстоит делать для того, чтобы показать именно тот результат, для которого мы все служим. И самый главный результат — это, конечно, завершение специальной военной операции, которую проводит Российская Федерация. Соответственно, все свои возможности и силы мы должны направить на эту цель, потому что это наша общая цель. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй нӕ развӕдсгарджыты къухты цы документтӕ бафтыд, уыдон ӕввахс рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцӕуой Уӕрӕсейы сӕрмагонд службӕтӕм. Козаты Дзерассӕ, Коцты Зӕринӕ, Куыдзыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Горӕты фӕндаджы змӕлдмӕ оперативон ӕмӕ ӕппынӕдзухӕй уыдзӕн хъусдард. Ахӕм фадат ратдзӕнис программӕ «Ӕдас горӕт». Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уый ӕнӕхъӕнӕй ӕххӕст ӕрцӕудзӕн ацы аз. Уымӕ гӕсгӕ ныфс бавӕрӕн ис, хъахъхъӕд кӕй цӕудзысты фӕндаджы змӕлды фӕткойтӕ. Программӕ «Ӕдас горӕт» хъуамӕ хорзырдӕм бандава машинӕскъӕрджыты уагахастыл. Уый фӕрцы хъуамӕ фӕкъаддӕр уой фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд чи халы, уыдон ӕмӕ авариты нымӕц. Программӕ ӕххӕст цӕуы ӕртӕ этапӕй. Республикӕйы территорийыл ӕвӕрд ӕрцыдысты видеоцӕстдарды 34 камерӕйы. Программӕ «Ӕдас горӕт» нырма кусы тестон режимы. Камерӕтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты горӕты уынгтыл фӕндӕгтӕ кӕм иу кӕнынц, ахӕм цыппар бынаты: паркты ӕмӕ театралон фӕзуаты. Камерӕтӕ фыссынц транспорты змӕлды тагъдад, фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд халыны цаутӕ, афтӕ ма хъусдард здӕхт цӕуы, бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, уыцы бынӕттӕм. С помощью вот этого комплекса мы можем отслеживать и выявлять нарушения со стороны пешеходов, прохожих, нарушения общественного порядка. Все установленные камеры тестируются. Комплексы фӕрцы фадат уыдзӕн горӕты фӕндаджы змӕлдмӕ оперативонӕй ӕмӕ ӕппынӕдзухӕй хъус дарын. Камерӕтӕ ма ӕвӕрд ӕрцӕудзысты фӕндӕгтӕ кӕм иу кӕнынц, ахӕм аст бынаты. Иумийагӕй сисгӕ программӕ ахӕсдзӕн ӕппӕт республикӕйыл. Ноджы ма сӕ фӕфылдӕр кӕндзыстӕм, ноджы 12 камерӕ сӕм фӕхауджын ис скоростной режимтӕ. Аст перекресткмӕ фӕфылдӕр кӕндзыстӕм. Мӕ ма 12 камерӕ та сӕвӕрдзыстӕм, вот обзорнитӕ кӕцы хонӕм, уыдон. Фӕндаджы змӕлдмӕ хъусдард здӕхт цӕудзӕн мидхъуыддӕгты министрады цур уавӕрон центрӕй. Улица Героев Сиса. Ага. Ja, вот у нас вот камера, ну, вот машина, вот, например, если он превысил скорость, вода систа камера. Фӕстӕдӕр камерӕты сӕвӕрдзысты фӕткхалӕджы сӕрмагонд бӕлвырдгӕнӕнтӕ рабӕрӕг кӕныны фӕдыл сӕрмагонд программӕ. Уыдонмӕ посты ӕрвыст цӕудзӕн сӕрмагонд хъусынгӕнӕн гӕххӕтт, цы фӕткхалӕн цау сарӕзта ӕмӕ ивары нымӕц цас у, уый фӕдыл зонӕнтӕ. При введении вот этого программного обеспечения мы уже будем иметь полную картину, то есть мы можем уже выявленное нарушение перевести на бумажный носитель и направить его непосредственно нарушителю правил дорожного движения. Вот это самое главное, вот что у нас мы должны это сделать, вот эту процедуру. Программӕ «Ӕдас горӕт» ӕнӕхъӕнӕй ӕххӕст ӕрцӕудзӕн ацы аз. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон бюджет ӕмӕ таможнӕйон органты службӕйы фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕм депутаттӕ абон ӕркастысты парламенты радон сессийы. Боны фӕткмӕ ма цы фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдон фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй уынаффӕхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕрмӕг. Парламенты депутаттӕ растыл банымадтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарст. Уымӕ гӕсгӕ субсидитӕ рахицӕн ӕрцӕудзысты цалдӕр паддзахадон унитарон куыстуатӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцӕудзысты Цхинвалы тыхдымгӕ фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныны тыххӕй дӕр. Ивындзинӕдты фӕдыл депутаттӕн лӕмбынӕгӕй радзырдта финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тыбылты Фатимӕ. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕнд кӕнынц дзулфыцӕн комбинатӕн, хӕдзарӕзтад управленийӕн, энергоресурсӕн ӕмӕ ӕндӕр къорд организацийӕн субсидитӕ рахицӕн кӕнын. Афтӕ ма 1 300 000 сомы та Цхинвалы бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы агъуыст саразыны тыххӕй рахицӕн кӕнын, кӕцы бахъыгдард тыхдымгӕйы фӕстиуӕгӕн. Парламентон комитеты сӕрдар Габатты Алан та бавдыста Хуссар Ирыстоны тыххӕй ӕххӕст кӕныны органы фӕдыл законы проектмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Служба судебных приставов в 2020 году перешли уже на иной вид службы. То есть, когда мы махабун государственный гражданский служащий, на коллега уже относится к правоохранительной системе, то есть иной вид службы. В связи с тем, что мы на повышение заработной платы жура, мы пенсионное обеспечение жура, судим без 7 в они готовы, проект соглашения тест они ставят вопрос, то есть комахизот по Российской Федерации. Законопроект ист ӕрцыд ӕмхъӕлӕсӕй. Сессийы ма растыл нымад ӕрцыд Хуссар Ирыстоны таможнӕйон органты службӕйы фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проект дӕр. На основании статьи 50 о службе в таможенных органах Российской Федерации они пользуются законом Российской Федерации о пенсионном обеспечении военнослужащих и органов внутренних дел. Это у них один закон, который обеспечивает не только таможенные органы пенсионным обеспечением, но и другие правоохранительные органы. У нас тоже также прописано в нашем законе о службе в таможенных органах. Но в Южной Осетии у нас появилось впоследствии два закона. Один о воинской службе, другой о внутренних делах. По согласованию с российской стороной мы приняли решение, чтобы мы уходили на пенсию, так сказать, по закону о МВД. Парламенты ӕвдӕсӕм сессийы ӕвдӕм рабадты ма растыл нымад ӕрцыдысты ноджы цалдӕр законы проекты. Чертхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд «Абон». Театралон аивады ӕмӕ Ирыстоны культурӕйы райрӕзтмӕ егъау сӕ хайбавӕрд банысан кодта хицауады сӕрдар Бекъойты Геннади, драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан ӕмӕ пьесӕ «Фӕстаг ӕвдисӕн»-ы автор Остъаты Аланӕн хорзӕхты дӕттыны церемонийы. Банысан ма ӕрцыд спектаклы артисты стыр куыст дӕр. Спектакль «Фӕстаг ӕвдисӕн»-ы автор ӕмӕ ӕвӕрӕг ӕрцыдысты хорзӕхджын. Спектаклы режиссер Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерланы ӕмӕ драмон театры ӕххуысгӕнӕг сконды артист, прозаик, драматург, пьесӕйы автор Остъаты Аланы хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй. Уый банысан кодта спектаклы автортӕ театралон аивады ӕмӕ Ирыстоны культурӕйы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахастой, уый, ӕмӕ сын загъта дарддӕры сфӕлдыстадон ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Спектакль «Фӕстаг ӕвдисӕн»-ы режиссер ӕмӕ авторы хорзӕхтӕ райсынмӕ бавдыста культурӕйы министр Зассеты Жанна хицауады радон рабадты. Дзуццев Тамерлан Ефимович, значит, за постановку и за режиссерскую работу по спектаклю «Последний свидетель» и все остальные спектакли, которые он ставил. Очень бы хотелось, коллегия Министерства культуры приняла обращение к вам. Надеюсь, что мы его поддержим. Второй Остаев Алан Бедирович, это артист вспомогательного состава нашего театра, но это все делается по его произведениям, по тому, что он написал «Последний свидетель». Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы хайад райста Зассеты Жанна дӕр. Уый банысан кодта паддзахадон драмон театры артистты, автортӕ ӕмӕ режиссеры стыр иумиаг куыст. Дзуццаты Тамерлан Бекъойты Геннадийӕн балӕвар кодта паддзахадон драмон театры сырӕзтыл 90 азы сыхӕсты юбилейы цытӕн зындгонд журналист Зӕгъойты Рада цы чиныг рауагъта, уый. Ӕмӕ йын загъта бузныджы ныхӕстӕ йӕ куыстӕн ахӕм стыр аргъ скӕныны тыххӕй. Фӕстаг ӕвдисӕны автор Остъаты Алан дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта хицауады сӕрдарӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Ирыстоны историйы нысаниуӕгджын цауты фӕдыл фылдӕр уацмыстӕ фыссын, кӕцытӕ хӕццӕ кӕндзысты уӕрӕх аудиторимӕ. Спектакль «Фӕстаг ӕвдисӕн-ы премьерӕ уыд ацы аз январы мӕйы кӕрон ӕмӕ йын уыд стыр ӕнтыст. Спектаклы автортӕ равдыстой 1990 азты Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды рӕстӕджы гуырдзиаг лӕгмӕрдты ӕгъатырдзинад ӕмӕ националон сӕрибаргӕнӕн змӕлды хайадисджыты хъӕбатырдзинад. Ӕппӕт адӕттӕ ӕвдыст цӕуынц спектаклы сӕйраг хъайтар Дзӕрӕхы мысинӕгты бындурыл. Уый хӕрзчысылӕй нӕ адӕмимӕ иумӕ бавзӕрста ацӕугӕ ӕнусы дыууынӕм азты геноциды уӕззаудзинад ӕмӕ йӕ зӕры боны дыууӕ азы сӕмбӕлд Уӕрӕсейы Федераци Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уыцы цины хабарыл. Спектаклы хайад райстой адӕмон ӕмӕ сгуыхт артисттӕ, афтӕ ма Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны театрты артисттӕ дӕр. Тыбылты Эльвира, Тедеты Лали, информацион рауагъд абон. Нӕ хӕстонты цард, ӕнӕниздзинад ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттыл сӕрӕгасӕй сӕмбӕлыны ахӕм бакуывдтытӕ уагъд цӕуынц нӕ аргъуанты. Фыд Яков куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ фӕсивӕдӕй Украинӕйы хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдон хиуӕттӕн ӕрвылбон дӕр фадат ис аргъуанмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ сауджынимӕ аныхас кӕнын. Хуссар-Ирыстойнаг ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕй Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты чи службӕ кӕны, уыдонӕй бирӕтӕ, стӕй уыдонимӕ бархионтӕ дӕр хайад исынц Украинӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы сӕрмагонд хӕстон операцийы. Хӕсты райдианӕй фӕстӕмӕ аргъуанты уагъд цӕуынц бакуывдтытӕ нӕ хӕстонты царды ӕнӕниздзинад ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттыл сӕрӕгасӕй сӕмбӕлыны фӕдыл. Буквально с первых дней, да, вот как наши ребята уехали на фронт, вот с первых дней мы добавляем в конце каждой службы мы добавляем специальную молитву, которую мы призываем Святого Духа на наших ребят, чтобы они были защищены первым долгом Божьей милостью и чтобы как можно было меньше потерь. И это не только на наших ребят, конечно же, распространяется, а на всех, которые участвуют на войне. Мы, конечно же, молимся, что война поскорее она закончилась, потому что это страшное дело. Война никогда не приносит добра, и это всего, всегда это несчастье, всегда это кровь, всегда это страшные вещи. Фыд Яков куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Мады Майрӕмы аргъуаны мыхуыр ӕрцыдысты, йӕ хъӕбулы тыххӕй чи кувы, уыцы мады бакуывдтытӕ. Алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у ацы бакуывд хӕдзармӕ ахӕсса ӕмӕ уым дӕр кува. Я очень прошу, чтобы вот все те матери, сестры, отцы, братья, у которых близкие находятся на фронте, обязательно приходили в церковь в любой момент, когда им это удобно, чтобы они просто произнесли имя, просто помолились за этого человека, потом, потому что это очень важно. Когда близкий человек молится за другого, мы выполняем непосредственно саму заповедь Христа возлюбить своего ближнего. Нӕ аргъуаны дуӕрттӕ алыхатт дӕр сты гом, ардӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ сауджынимӕ аныхас кӕнын ис цыфӕнды рӕстӕджы дӕр, банысан кодта фыд Яков. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Верӕ, информацион рауагъд абон. Сӕйрагдӕр у арсы лӕппынты бацагурын ӕмӕ сӕ аирвӕзын кӕнын. Сиды не мбӕстӕгтӕм ӕхсӕнадон экологион организаци Цъӕх Аланийы къухдариуӕггӕнӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдонӕн нӕй гӕнӕн адӕмыл сахуыр уой, цӕмӕй сын стӕй хъӕды цӕрын зын ма уа. Ацы фарсты фӕдыл куыст цӕуы барадхъахъхъӕнӕг органты рдыгӕй дӕр. Ӕхсӕнадон экологион организаци Цъӕх Аланийы къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ активисттӕ агурынц арсы цыппар лӕппынӕй дыууӕйы, кӕцытӕ цы информаци сӕм ис, уымӕ гӕсгӕ сты ӕмбӕстӕгтӕй кӕмӕдӕр. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мадӕл арсы амардтой браконьертӕ. Уымӕй размӕ уал цӕрджытӕ барвӕндӕй радтой арсы лӕппынтӕй сӕ иуы, кӕцыйы бахастой Знауыры районы Балтайы ӕвӕрд бынаты хъӕдгӕс Плиты Лаврикмӕ. Цӕрджытӕм бирӕ хӕттыты бахатыны фӕстӕ бантыст ноджыдӕр ма иу арсы лӕппыны ссарын. Их добровольно отдали, тех медвежат, которые сейчас в заповеднике, одного и через несколько дней второго. Это очень хорошо, потому что даже тот медвежонок, который попал в заповедник, ну, относительно вовремя, он был очень уязвим, потому что один медвежонок в природе выжить не может. Вдвоем у них гораздо больше шансов, и спасибо огромное ребятам, которые принесли этого медвежонка, которые отдали этого медвежонка. И сейчас их поместили в такой малышатник, в такое пространство, в котором эти медвежата, кроме друг друга, не видят никого. То есть они растут, кушают и отвыкают от человека, от запаха человека, от рук человека. Ӕхсӕнадон экологион организаци Цъӕх Аланийы къухдариуӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ арсы лӕппынтӕн гӕнӕн нӕй, цӕмӕй адӕмыл ӕрцахуыр уой, науӕд сын зын уыдзӕн хъӕды сахуыр уӕвынӕн. Арсы лӕппынтыл цӕуы дыууӕ мӕйӕ чысыл фылдӕр ӕмӕ нырма хӕрын нӕ зонынц. Они неправильно питаются. Мне сказали, что их кормят сникерсом и сгущенками. От этого они могут умереть. Они очень маленькие. Они даже кушать путем еще не умеют. Того медвежонка, которого мы вчера забрали, он не умеет кушать, он кушает из соски. Второй медвежонок уже научился кушать из миски. Габаты Залинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг у арсы лӕппынты бацагурын ӕмӕ сӕ аирвӕзын кӕнын. Уый ма ноджыдӕр иу хатт ӕрсидт, арсы лӕппынтӕ кӕмӕ сты, уыдонмӕ, цӕмӕй сӕ ӕрбахӕссой, куыд гӕнӕн ис, афтӕ тагъддӕр. Я хочу обратиться к жителям нашего города с тем, чтобы они посодействовали поискам этих медвежат, потому что сейчас уже счет идет на часы. Больше 10 дней, если медвежонок находится на руках человека, он практически становится ручным, и очень сложно будет приучить его к дикой природе. Мало того, мы сотрудничаем с учеными Тверского заповедника, с Центром адаптации медвежат-сирот. И нам сказали, что в принципе вы уже можете от них отказываться, потому что риск очень велик к адаптации. Потому что эти медвежата, которых забрали, они тоже уже ручные. Цӕмӕй арсы лӕппынты тагъддӕр ссарой, уый тыххӕй экологион организацийы къухдариуӕггӕнӕг ӕмбӕлон куырдиӕттимӕ бахатыд барадхъахъхъӕнӕг органтӕм, республикӕйы генералон прокуратурӕмӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадмӕ. Габаты Залинӕйы уырны, цӕрджытӕ ӕмбарындзинад кӕй равдисдзысты ӕмӕ куыд гӕнӕн ис, афтӕ тагъддӕр кӕй ӕрбахӕсдзысты арсы лӕппынты. Медведь у нас в Красной книге в Южной Осетии. Именно в Южной Осетии медведи охраняются законом. Почему? Во-первых, потому что медведи хищнически истребляются здесь. Во-вторых, у нас здесь обитает медведь, который называется малый кавказский медведь, которого очень мало, который исчезает. И в этом возрасте невозможно понять, какого вида эти медвежата. Вот те два медвежонка, которых мы спасли 2 года назад, Даша и Маша, они были как раз из подвида бурого этого малого кавказского медведя. И мне кажется, было бы здорово, если бы люди понимали, что по закону за убийство медведицы можно сесть в тюрьму на 3 года или там кого-то очень сильно оштрафовали там на крупную сумму. Тогда, может быть, люди были бы осторожнее. Арсы лӕппынтӕ кӕмӕ сты, уыдонӕн сӕ бон у организацийы къухдариуӕггӕнӕг Габаты Залинӕмӕ кӕнӕ та сӕ комкоммӕдӕр Знауыры районы Балтайы ӕвӕрд бынаты хъӕдгӕс Плиты Лаврикмӕ бахӕссын. Тедеты Роза, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 4 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.